Bismillahirrahmanirrahim. Yang kami hormati, yang kami muliakan, alena tomatoatta, tomalebbita, Bapak Kepala Desa Leppang, sehat-sehat selalu karena. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Bapak Imam Masjid Nurul Yakin Leppang, alena Ustaz Umar Sawedi. Purani dilantik. Leppang. Pelaksana tugas, melanjutkan tugas dari almarhum. Kami hormati, yang kami muliakan, alena Bapak Imam Masjid Nurul Huda, sehat-sehat selalu bersama dengan pegawai syaranya. Kami hormati, yang kami muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, majelis taklim yang hadir. Mudah-mudahan, insya Allah, tudang-tudangta iye menjadi tudang-tudang napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya nalai alena tomatoatta almarhum Ibu Pati, melo maneng mo yola, Pak Ibu. Cuma de' mi narusse makkeda apanna. Kapan, di mana, apa penyebabnya, menjadi rahasiana Puang Allah Ta'ala. Intinya, iya riasengnge amateang, Pak Ibu, aja tatajeng aleta malasa. Jadi, nasaba magi, iyaro to matewe tania to malasae. Aja to tatajeng aleta macoa. Nasaba iyaro to matewe tania to matoa. Iya. Bennengngi to malasae mate, mate manenni to ko rumah sakit. Tapi terkadang pajjampa to malasae ni mate. Iya, betul. Iya. Aja tatajeng aleta macoa. Iya. Nasaba magi, iyaro to matewe tania to matoae. Bennengngi to matoae mate. Iya. De' gaga to matoa okko Leppang. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, he, iya ko melo mabbicara mate, makkedai Puang Allah Ta'ala, utaukkai Korang. Apa tu nasaba Puang Allah Ta'ala? Wa likulli ummatin ajalun. Setiap manusia, kata Allah, engka maneng natu batas umur. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini batas umur pertentuan pada Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Iya ko nadapini itu batas umur, oleh ko nasaba Puang Allah Ta'ala, tidak akan bisa dimajukan dan tidak akan bisa dimundurkan. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, ko to melo mabbicara amateang, tabukkai Korang. Artinya apa, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah? Makkedai Puang Allah Ta'ala, kullu nafsin za'iqatul, tapala maneng ya ini. Sama lagi, wenni-wenni tangkalinga. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke makkenyawai akan merasakan yang namanya kematian. Iya. Siddi rahasiana ko de' to melo mate. Ibu. Ibu. Siddi rahasiana ko de' to melo mate. Intinya ko makkenyawa mokki, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Mati pagangkanna. Nabaca undang alena Ibu Haji. Aina ma takunu yudrikkumul maut. He, jamaah Masjidul Huda, Masjidul Yakin. Emboki melo no. Tapahamu ka bahasa Patinjo? Oh, tapahamu. Jadi, bahasa Patinjo na? Oh, domo. Jadi, bahasa Inggris mo? Makkedai Puang Allah Ta'ala, aina ma takunu yudrikkumul maut. Kenruku melo lo kemana? Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikuti. Jadi aja netelai mati yang muda. Oh, Besti. Oh, Besti. Aja netelai mati. Iya. Apa biasa tuh itu makkunrai iya, ku masussa-sussa ni pakkalinanna, biasa ni masuk ada-ada makkalinai. Eh, iya ku makkui sussa ini, udah bira mani mati. Biasa ki, biasa ki. De makkutana, ma. Tadi. Aja na tau lo mateang, nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yudrikumul maut." Kematianlah yang mengikuti kita, Bapak Ibu sekalian. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku. Iya, kipas saya bagian rui. Ya. Apa? Asal ikut itu lagi. Ya. Bajalan, jalan aja. Ya, cuma aku tidak makan aja ya. Iya, kan? Iya. Iya, makan aja. Iya, makan aja. Cek ini saja otak ini. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja na tomita. Perjanjian memang ni. Jadi ya punya kepala dengan angka sita tambai, Ustaz. Makkukue sijanci memang ni. Kira-kira lettu kita tes siapa tes. Ya? Perjanjian memang ni. Hah? Ah, tette dua. Ya, tette siapa? 9.30. Iya. Jadi. Iya, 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 iya. Sampai cappu kan? Dia kan cappu nih. Oh, sampai cappu, Kak. Baca ni pada dua, yang pertama ada dua deh. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yang tadi, hampir setiap imam masjid, ya, iya ko pura massempajang deng imam, engka paddoangenna. Selalu dia ucapkan ini, imam. Engka 10 parilawanna deng imam. Iya. Kebetulan ya imam toka. Jadi tellu deng imam. Engka 10 parilawanna deng imam iya ko pura massempajang mereka. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa dunya wal akhirah, satu. Wa afiatan wa ziyadatan wa barakatan wa taubatan wa rahmatan wa maghfiratan. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Saya yakin semua yang hadir ini pasti hafal doa ini. Iya, ko de tapalai, artinya tuli tangkalinga di imam dulu. Iya. Ustaz, apa hubungannya doa itu dengan kematian? Tangkalinga, Pak Ibu. Sudah nyampe punya. Bennengngi de napeddi amatiangnge, de gaga paddoangeng. Sekali lagi, bennengngi de napeddi amatiangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tidak mungkin doa ini ada. Nasaba iya paddoangengnge adalah paddoangeng meminta kepada Allah agar diringankan dari sakaratul maut. Ri wettunna icabu nyawana Nabitta yang mulia, ada dua malaikat yang hadir, malaikat Jibril bersama dengan Israil. Pada saat proses pencabutan nyawa yang mulia beliau, malaikat Jibril memalingkan wajahnya. Napalesse pakkitanna malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Jibril, magi namupalesse pakkitang? Maja aga muita?" Apa kata malaikat Jibril? "Ya Rasul, de nalemmu nyawaku mita tappata, ya Rasulullah. Tahangi peddi'na." Seorang malaikat Jibril, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ati ro. Oh, Pak. Seorang malaikat Jibril, Pak. De nulle mita tappana Nabitta. Kenapa? Karena menahan sakitnya kematian itu. Dicabut nyawa yang mulia beliau dari kakinya naik ke betisnya, naik ke pahanya, naik ke perutnya, ke dadanya, sampai di kerngkeng beliau, ke tenggorokan beliau. Apa kata baginda Rasul malakal maut? Pisau. Apa kata baginda Rasulullah? Malakal maut, sesungguhnya kematian itu ada sakaratnya. Innal mauti la sakarat. Peddi pada-pada. Didatangi malakal maut. Apa kata malakal maut? "Ya Rasulullah, saya sudah ringankan 70 kali lipat, ya Rasulullah, dari apa yang pernah saya lakukan sebelumnya." Maringanni. Makanya Nabitta, gambarannya kematian itu, Pak, ini. Makanya Nabitta, akka 300 pi gajang di tempat yang sama. Napappada peddina mate. Oba. Oba. Akka 300 pi gajang. Aja nana gajang di papatto. Makanya Nabitta, gambarannya sakitnya kematian itu, akka 300 pi gajang di tempat yang sama, napappada peddina mate. Ayo, jangan. Belum lagi kata Nabi Idris. Iya, Nabi Idris satu-satunya nabi yang pernah meminta kepada malakal maut, "Malakal maut, melo ka pirasai peddina iro mate." Apa nasa malakal maut, melo tongan tu kan? Makkeda Idris, "Tapi ko pura ucabu nyawaku malakal maut, parewai pole." Makkeda malakal maut, "Aja jolo, pulang jolo ku malakal." "Puang, engka jolo Idris, mana si Idris?" "Iya, Idris melo ina pirasai peddina mate, Puang. Cuma ko pura jolo icabu nyawana, parewa si pole." Makkeda Puang Allah Ta'ala, dicabutlah nyawanya Nabi Idris, lalu kemudian diparewa si ko malakal maut, apa tanai, "Idris, magani peddina mate?" Apa kata Nabi Idris? "Malakal maut, luar biasa peddina mate." Gambarannya kata Nabi Idris, pada i bembe e lope dalam keadaan hidup-hidup, akka 1000 pi peddina iyaro, napappada peddina mate. Oh, oh, oh. Bapak Ibu. Bapak Ibu. Minta ugi. Minta ugi. Akka 1000 pi peddina iro bembe e, Pak Ibu, yang dilope dalam keadaan hidup-hidup, napappada peddina mate. Belum lagi kata Nabi Ibrahim, apa alasan Ibrahim? Sakitnya kematian itu, iparede-rede minyak e, nappa ipano manu-manu e dalam keadaan hidup-hidup, akka 100 pi sebbu peddina iro manu-manu e, napappada peddina mate. Opa. Opa. Ah, dari situ. Percaya di opa. Asal apa tu je nak tuli pabbitau ni? Aja jolo, aja jolo. Ko purani kubahas mate, pasti melo ni mate. Kami tak mau makkokkoe ni. Tapi insya Allah, ya ko tuntas i matu dia tak siae, pasti makkedaki melo na mate. Tapi, ai makkeda kata tadi kan. Oba. Oba. Ayo di pajina, Pak, di pajina semangat, Pak. Oba. Ya, makko. Insya Allah. Jadi makkedai Nabi Ibrahim alaihissalam, maka 100 pi sebbu peddina ero manu-manu e, ipanoe okko minyak rede-rede, napappada peddina mate. Tapi sukkuruki ini umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mappadangka, Ustaz? Sukkuruki nasaba ada satu doa yang dimohonkan oleh baginda Rasulullah ri wettunna melo dicabut nyawana Puang malakal maut. Apa doa beliau? "Ya Allah, ya Tuhan kami, cukuni peddi'na amateangnge Puang. Iya nappirasaiwi makkokkoewe. Sininna peddi'na amateanna ummakku, mulai dari umatku yang pertama sampai umatku yang terakhir, ya Allah, tapakkokkongang maneng nakkasi makkokkoewe, sebab saya yakin pasti ummakku de naulle tahang peddi'na itu amateangnge." Apa kata Allah? "Muhammad, saya terima permintaanmu," kata Allah. Alhamdulillah. Kita ini umat baginda Rasulullah, Pak, insya Allah, Pak. De napirasaiwi peddi'na amateangnge. Insya Allah. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Muhammad, saya terima permohonanmu dengan caraku sendiri," kata Allah. Aga carana Puang Allah Ta'ala? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah," iyako tau makanja mate. Sehubungan dengan firman Allah, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah." Sesungguhnya, kata Allah, orang yang berkata bahwa Allah adalah Tuhanku, Istiqamah melaksanakan perintahku, kata Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Pada-padanna alena tomatoatta Ibu Bupati. Ri wettunna engkani malakal maut melo camping wana. Makkedai Puang Allah Ta'ala, satu malaikat diutus oleh Allah. Malaikat, engka tu he atakku ripake pole pangi, melo ni dicabut nyawana ko malakal maut. Engka turun mendampingi Israil. Makkedai malaikat, aga napalekku pigau iya Puang? Makkedai Puang Allah Ta'ala, bicikangi okko accolia taunna itu atakku ipake tu, supaya dia tidak merasakan sakitnya kematian. Apa bisikannya? Makkedai Puang Allah Ta'ala, bicikangi malaikat, la takhafu. Berarti aja nanti mitau mati. Insyaallah. Yang kedua, bisikan malaikat, wala tahzanu. Berarti aja na masse nyawata melo salaiwi wija-wijatta. Aja na masse nyawata melo salaiwi waramparatta. Bisikan ketiga inilah yang membuat beliau tersenyum menghadap Allah. Makkedai malaika'e, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Berarti lihatlah nikmat surga yang pernah Allah janjikan kepadamu. Ri wettunna natangnga nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala alena tomatoatta e. Makkedai Puang Allah Ta'ala, malakal maut, cabuni masiga nyawana tu atakku ipake supaya de' napirasai peddi'na mati. Insyaallah. Tabe, walekki contoh. Pasti engka lagi aga je naseng ustaz e. Walekki contoh, pakkabarakanna supaya tapahami. Kenal Nabi Yusuf? Ibu. Kenal Nabi Yusuf? Ya, tahu benda ni. Engka to pura kutana makkeda, kenal Firaun, naseng kenal ustaz, makkeda, oh. Elo kali su masiga iya. Engka keluargana Firaun. Nabi Yusuf alaihissalam adalah nabi terganteng. Terganteng. 1% kegagahannya Nabi Yusuf, iya naro napano Puang Allah Ta'ala ko lino iya bagi-bagi. Nalatoni Nukman Besti. Nalatoni Pak Umar. Ustaz Umar Sawini, nalatoni Pak Desa. Iya. Iyanaro sesana ro tabagi-bagi. Satu ketika dalam riwayat dijelaskan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iyaro Nabi Yusuf iyewai berhubungan badan okko benena Raja Suleha. Itu guys, ini Suleha apa? Oh, iya. Tapi ditolak oleh Nabi Yusuf. Makanya Nabi Yusuf, "Suleha, saya takut kepada Allah." De' ku melo. Akhirnya kecewa Suleha. Difitnah Nabi Yusuf. Mangolo ko lakkainna, "Opa." Mana ko? Lucu. Malapor ko lakkainna. Naseng, nama masa jawab lucu. Prajurit, penjara itu Yusuf. Tarungkui. Berani-berani dia membuat menangis. Mampu apa terri bineku. Tarungkui. Maka dipenjaralah Yusuf. Setelah dipenjara, tersebar gosip. Iyaro bainena pejabatna rajae, bainena menteri okoro. Oh, lele maccurita. Itarungku Yusuf. Gara-gara Suleha. Orang baga. Nabi tahu ini tarungku. Nangkalingai gosip Suleha. Ibu, Ibu, ternyata itu Pak Bosi, Bunda, tadi makan makkokko mati tangkai. Pada zaman Nabi Yusuf engka memang na Pak Bosi besti. Iya naroi mana? Sesena Pak Bosi. Tapi kalau saya lihat hadir ini bunda-bundaku ini adalah wajah-wajah penghuni surga semua. Amin. Bercahaya mana jadi tatap patah, Bunda? Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Tersebar gosip. Akhirnya Suleha, oh, curita ka, sessa nako. Nalobbi to ya judan. Pergi, mego. Loko malliang okko pasa Leppangang, engka pasa Leppangang. Kelotang. Oh iya. Loko malliang pasa okko Leppangang. Loko malliang apel, loko pasaleppang. Siddi apel, siddi piso, nasa Suleha. Rekeng iyaro siaga jumlahna ro paggosi ro. Nanapirasai matu ro. Loni prajuri e, najiji ni ro apel, siddi apel, siddi piso, siddi apel, siddi piso. Makkedani Suleha, pada mualani pisomu, pada muirani apelmu. Sementara nakira apelna, gorani Suleha. Uju, suko. Ipassui Nabi Yusuf pole okko tarungkangnge, lalo ko yolona onnangnge pakkira-kira apel. Apa yang terjadi? Tania na apel naira pai. Limanna na naira tapi de napirasai peddi. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, polo ni limanna. De mupa napirasai. Kenapa? Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Tapi Pak, makkoni ko to melo mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sakit itu mati, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi insya Allah, ri wettu melota mate, nappitangngi nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala ri yolona matatta, sehingga de naipirasai peddina mate. Alhamdulillah. Ri sesena tau makan. Pokoknya, pokoknya. Ri sesena tau makan, ya. Sebaliknya, apa kata baginda Rasulullah? Wa in kana ghairu salihah. Iya ko tau majas. Tau majas sifat mate. Tau koro-koroang mate. Terus saya masa tau koro-koroang? Ai tabe tadi. Makkunrai baine tuli nagerra-gerra, lakkainna koro-koroang. Deto gaga, apa diceka? Deto gaga kole pangan. Oh, deto gaga, Pak? Ah, engka? Oh, besti. De nawedding maloppo saddatta okko lakkaita. Masaloppo. Kecuali tari. Tapi pakkuliang ki mula, de nawedding maloppo saddanna, makkunrai ko saddanna lakkainna, de nawedding. Tabe, tabe, tabe. De nawedding gerra-gerra lakkaie, dosa loppo. Ustaz, ini sisa gaga jama-jama. Intinya yang namanya suami mau soleh, mau tidak soleh, melo ide gaga jama, engka jama-jamanna. Kewajibannya istri adalah memuliakan suami, menghormati suami, menghormati suami. Ustaz, nasi matinro-tinro nani, Ustaz. Namu melo matinro ini, lettu ini aja kita mikir. Iya. Aja mau protes je, aja mau lawan je. Iya, aku memang tuh ya. Tadi, tadi. Apa mau protes ki? Tapi bunda, melo ki tama suruga. Percaya, pada itu ragu-ragu ki. Melo ki tama suruga, bunda. Kuncina surugata. Apa ya sangai? Apa ya sangai? Goncenna surugata, bunda, mesti ada sama suami. Namu de na makanja sipa'na. Tabe, tabe, tabe. Mau soleh, mau tidak soleh. Intinya istri harus memuliakan suami. Iya. Mapai? Aha. Namu mappakarede-rede. Ujian, bunda, ujiatta itu. Iya. Kenapa? Weh, suruga, melo ki tama suruga je. Tapi saya tagara-gara. Masih gai mati kota. Lemah jantung. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Kita minta kalamu lalo, iya. Iya. Appalang lopona makkunrai tani ko sempajanna. Appalang lopota, bunda, mesti tidak terdapat pada sholat. Tania okko puasata monro, tania okko sakkata monro, tania. Tapi appalang lopota, bunda, mesti. Pahala terbesarnya seorang istri ada sama suami. Ah, mappanangka, Ustaz? Tangkalingai. Tangkalingai. Oi. Oi. Tangkalingai jolo. Aja sembarang. Satu, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya. Napassadiangngi anrena lakkainna. Apa mau kalian? Magi? Hah? Opa? Apa mau? Oh, mari? Sisa? Eh, tahu, tahu. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokeng anrena lakkainna, engka lakkainna pole kantoroe, engka pole ko galungnge, engka pole ko daroe, nanre tu nanre tapassadiangngi, makanya Nabitta, istri berhak mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Iya ko nanre tu nanrewe pura tapassadiangngi lakkaitta, Bunda, maka istri mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Apa? Ustaz, iya pada gaga lakkai? Wedding lakkainna bali bolai passadiang? Wah! Tani apa la taruntu, Bunda, ko apa ini? Satu, ha? Dengar ya? Dua. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, air minum. Hei. Hei. Iya ko de' gaga kopi, teh. Iya ko de' gaga teh. Magi ko kada ka susu. Iya. Susu cap bandera mesti. Iya ko de' gaga kopi, teh. Iya ko de' gaga teh, susu. Iya ko de' gaga susu, Milo. Minuman no pingipi. Iya ko de' gaga Milo, wai pute na, Bunda. Tongko-tongkokeng ko yase'na mejangnge. Engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole ko galungnge, nainung itu tapassadiangngi, makkeda Nabitta, appalanna seperti berpuasa sunnah 1 tahun lamanya. Biasa mungkin kan? Biasa to deh. Paya jadi tamakkunrai yang kani kasi lakkai napole galungnge. Oma! Malupu ni kasi. Engka tu nanre, ele mopi tu namanya aku, engka tu rice cooker. Isi, Pak. Itu apa lipang apa? Iya tu kan sibawa pakanre laleng itu lamari e. Atau lamari monyo itu. Penre kan biasa, 20 tahun lah. Ya, ko pura ko manre, bisa penemu. Tahe, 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 opa. Opa. Iya, ko engka makkunrai makko ko lipang apa melo tulung, melo tulung apa e? Aja tasalai. Aja tasalai, Pak, aja tasalai. Aja tasalai. Iya, di pada sas. Lari sisi. Tadi pae berbahasa tambah, tambah, tambah istri, Pak. Oi, hati-hati makkunrai, Pak, deh. Apa dengar kai? Berlaku ni tu, Pak, undang-undang baru. Tanggal 2 Januari 2026. Taperhatikan, Pak. Oh, Pak. Tanggal ini munri, Pak. Oh, Pak. Tangkalinga mo aja. Tapi, Pak, tanggal 2 Januari 2026 sudah berlaku undang-undang, kitab undang-undang hukum pidana, KUHP. Tentang apa, Ustaz? Suami yang nikah siri dan berpoligami bisa dipidana ancamannya 6 tahun. Iya, Bunda. Sekarang negara hadir untuk melindungi besti-besti. Alhamdulillah. Ya, siap lagi. Bottinga saya tidak dilarang nikah siri, Pak. Tidak dilarang, tidak dilarang berpoligami. Tapi harus ada tanda tangannya istri sah di atas kertas putih. Pertanyaanna, melo kiga? Mappana ceddi tematte, iya manengnge apa ya? Janda apa? Oh, anak dara. Ih. Tidak dilarang nikah siri, Pak. Tapi makkukue, Pak, harus pi engka tanda tanganna istri sah. Kapan itu dilakukan, Pak? Istri mengadu di polisi. Ya, tapi maka langsung dilakukan penyelidikan dan penyidikan dan bapak dipenjara 6 tahun. Opa, 6 tahun. Makanya magampang tu makkukue, Bunda. Iya ko makaleleng taita kidu-kiduna bapak ko bolae. Ale bawanni. Opa. Ode bawanni. Aringarakko? Akka bawanni carita, Bunda. Aringarakki, aringarakki. Tabe, tabe, Pak. Hati-hati makkukue, Pak. Ya, apa tu biasa, Pak? Namu malapor ko polisi, de'. Nasaba magi tidak diatur memang dalam undang-undang. Makkukue mani, Pak. Tanggal 2 Januari 2026. Iya. Kau jili-jili, lakkaitta, Bunda Bisti. Iya, apa sih? Informasi, Bunda, informasi oleh ki. Iya. Alhamdulillah. Tulisu sih, tulisu sih. Nasaba ceddi mani waktu. 10 mani 5 menit. Setengahna 10 mesti pajaki sesuai perjanjian. Jadi makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau maja sipa mate, tau koro-koroang mate. Tau maega bom. Oh, hati-hati juga, hati-hati. Ada warning dari baginda Rasulullah. La yadkhulul jannah. Tidak akan masuk surga qati'ur rahim. Mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Terus mutu disanga memutuskan tali silaturahmi. Hah? Niga engka bombe nopo? Alhamdulillah. Ada cedde gaga mengaku. Weh, tabe, tabe, apalagi melo kita maramalang, Bunda. Weh, dong semuanya. Aja tacarepai bulan suci Ramadan, makanya bulan suci Ramadan jangan sampai tabawa bombe tatama okko bulan suci, tacarepai di sana. Jadi sesakan yang pigau, makanya amalan yang dilakukan sebelum masuk bulan Ramadan adalah memohon ampun kepada Allah dan memohon maaf kepada sesama manusia. Iro purai peddi, atinna iro purai siwa si bombe-bombe. Mappamula wanne munda ko lisuki pole mattasia. Lai memang di bolana katto memang. Katto memang di bolana. Halo, assalamualaikum. Iya, ko je tu iya je, Masni. Contoh, contoh. Nana ko Masni. Weh, pese dampa-dampa nggak besti mati kamar, baca sende tu melo tama ramalang. Weh, dia mana poin besti? Lisu ko, lisu ko. Iya, ko to melo na melo dampa na de, na melo tina dampa mi, alena mani pun urusan ko Puang. Deh. Jadi, siapa kile pamatu? Oh, iya, iya. Jadi, wa in kana ghairu salih, iya ko tau maja sipa mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Depa nicabu nyawana. Gurani sampai sudah dicabut nyawanya. Gurasi to matewe. Cuma de mina yang kalinga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aga boranna, ya waila, wena, we keluargaku aja mubawa kana aja. Onro ka okkoe na, onro kana aja mubawa kana aja. Mitauka. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksa kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Depa ni pano okko kiburue. Ya, kita ni pasti sana. Ya, makanya sih. Ayo. Ayo. Magaki. Ngomong aja lagi. Iya, hati-hati gimana? Iya. Makanya tabihi sebelum malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita, pas saya memang dari. Iya. Tapi alhamdulillah, ternyata hadir datang dulu kita di tempat ini, itu adalah merupakan bekal kematian. Iya. Apa naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo maringkalinga nasihat agama, maka dia Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Appalanna tudang-tudatta iwenni pae. Pada appalanna itu massempajang sunnah sisebbu rakaatna. Insya Allah. Oba. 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 Ya. Purana tiga massempajang sunnah sisebbu rakaatna. Aja na sisebbu rakaatna, Pak, Ibu. Qabliyah ba'diyah lagi. Sebelum dan sesudah aja nai matu tarawih. Aja na, Pak, qabliyah ba'diyah sebelum dan sesudah sholat saja, Pak. Namaka watang kilo, betul? Iya. Engka lalo je jamaah. Napanggolo yolo memang ni, naputar memang tu sandalan. Nappa assalamualaikum, lo tau nang, "Assalamualaikum warahmatullah." Kiki ni pita ki, made. Alhamdulillah, tudang-tudang mi wenni, Pak. Makkedai Nabitta, pada appalanna ko tu massempajang sunnah sisebbu rakaat. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku, hadirin tomatoa malebbiku, hadirin selanjutnya. Tabi, Pak. Yatba'ul mayyita salasa. Ada tiga yang mengantarkan kita ketika kita meninggal dunia. Tellu tau mantarki, Pak, Ibu. Iya. Yang akan mengantarkan kita yang pertama adalah wa ahluhu. Keluarga kita. Oba. Oba. Ya, ko mate naki, Pak, yang akan mengantar kita itu adalah istri kita, anak kita, keluarga kita. Tapi ingat, namu pekkogi batena mappoji beneta, Pak. Ya ko melo naki, Pak, no ko caliro naki buru, tidak ada seorang istri pun yang akan menemani suaminya nanti ketika dia berada di liang lahat. Betul, Ibu? Iya. Tangkali. Namu pekkogi napojitta, Pak, beneta, tidak akan mungkin menemani kita di liang lahat. Jadi, boleh? Aja na, Pak, nasibawakki okko caliro'na kiburue, Pak, aja na. Pura lagi isampo na kiburue, nabacani talakkingnge puimangi. Isuroki monro cinampa mua. Kada, onrong romoki jolo ko tiasna kiburuna lakkaitta. Melo kiga? Bu. Mana ki? Kira-kira ko ibu pura ibaca talakkingnge, rewa manenni tau, naisuroki monro cinampa idi okko yasena kiburuna lakkaitta, melo kiga? Eh? Aja na nalena monro, paccere-cere'na lagi nallupai. Cere-cere. Cere-cere'na lagi, Pak. Nallupai okko yase'na kiburuta. Naobbi anure, nanure. Cere-cere. Loko malai. Anu pole Mekka itu. Cere-cere'na lagi. Makkotoro ini, Bunda. Bagaimanapun cintanya suami ke kita, tapi kalau kita sudah meninggal dunia, tidak seorang pun suami yang akan menemani istrinya di liang lahat. Betul, Pak? Oi. Naonroki lagi ase'na kiburu ko pura baca talakkingnge. Itulah sehingga kuburan setiap hari memberikan nasihat kepada kita. Apa kata kuburan? Jamaah Masjid Nurul Huda, ana baitul wahda. Saya ini adalah tempat kesendirian. Iya kono ko koe matu, alelemu tu. Degaga tu siboko naseng kiburu setiap hari nasihat ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dek mina yang kali. Ya. Makanya kiburu, faja'alnaka munisan. Hei, sebelum engkau meninggal dunia, passadia memenni sibawammu. Siapkan temanmu yang akan menemanimu, karena istrimu, keluargamu yang mencintaimu, tidak ada seorang pun yang akan menemanimu, kata kuburan. Apa yang dimaksud oleh kuburan? Biqiraatil Quran, yakni banyak membaca Al-Quran. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja kita ceribiangi itu ayat-ayat kita baca itu. Maka dia Nabi, "Iqra'ul Quran, hei, baca itu Quran, fa innahu ya'ti yaumil qiyamah." Nanti ayat yang engkau baca itu akan hadir pada hari kiamat, kata baginda Rasulullah. Untuk apa? Syafi'an li ashabi, untuk memberikan pertolongan kepada sahabatnya yang pernah membacanya di dunia. Ayat yang kita baca itu akan dirubah menjadi makhluk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan setelah hari kiamat, Bunda. Jangankan setelah hari kiamat, Pak. Okko mopi caliro'na kiburu'e. Ayat yang selalu kita baca itu akan dirubah makhluk menjadi makhluk yang indah oleh Allah, akan menemani kita sampai kapan, Ustaz? Sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tadi, Pak, aja kita pandang enteng itu baca Quran. Pura maneng moki baca Quran? Ayo. Ayo, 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 ayo. Jadi, aku de' tolle patamma isa so Qurangnge, siddi na geso. Sentuh disanga siddi geso. Siddi juz. Iya, ko de' tolle pale patamma siddi juz lalenna siassoe. Silampa kan, silampa. Iya, konjo to pa diulle baca silampa, sitanga halaman mo. Iya, konjo mo pa tolle baca sitanga halaman, tetap, sitanga galukkana mo, sitanga galu. Seperduana. Iya, konjo mo pa tolle baca sitanga galu, sibarisi kana mo. Sibarisi mo. Iya, konjo mo pa tolle baca sibarisi, mesa ayat. Mesa mo ayat. Lakuttu. Iya, ko de' tolle baca, Pak. Sibarisi, cukup siddi na ayat. Ini mani. Iya, ko puraki ga massempajang subuh ga, puraki massempajang loro ga, asar ga, mangaribi ga, isya ga, ini mani. Asal tabaca lalenna siasso siddi ayat. Tabukkai Korangnge. Wah, iya neje itu, Ustaz, ko to melo baca Quran. Tuli melo ki matinro. Memang bawaannya baca Quran itu ngantuk. Kenapa? Pahalanya besar. Makanya gangguannya juga luar biasa oleh syaitan. Makanya iya. Jadi, iya, ko de' tolle baca mega, siddi na ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallah. Baca pasti talanjui. Wal Qur'anil Hakim. Sadaqallah. Baca pasti talanjut. Iya, ko nalengngi umur Puang Allah Ta'ala siuleng berarti. Iya, ko nalengngi Puang Allah Ta'ala sitaung, berarti 365 ayat. Iya, ko nalengngi 10 taung, hebat. Siddimi ayat ro, Pak. Makanya tau usahakan, Pak. Ayat yang kita baca itu insya Allah akan berubah, diubah oleh Allah menjadi makhluk yang indah, akan menemani kita. Tapi terkadang kita ini manusia, Pak Ibu. Terkadang lalenna siasso de' nengka nicele-celeng Quran, betul? Betul? Aja nana siasso satu minggu, Pak, de' nengka niceleng Quran. Jangankan satu minggu, satu bulan. Jangankan satu bulan, satu taung. Sitaung pa de' nengka niceleng Quran. Biasa celengi ko Ramalangi. Itu pun hari pertama mi ko di sokoro. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Baca de'. Nah. Sitaung pa si. Tapi to syukur ku engka mo nabaca. Daripada de' sisa kan. Alhamdulillah. Ini mani manne, ipake mani milo doang ya. De'? Abang agak aja itu kara tambai cek de' gaga. Aku nasala nadapi setengah 10 tu aja. Iya. De'. Jadi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua yang akan mengantarkan kita adalah wa maluhu, hartata, waramparata, motorota, otota kongka, motorota kongka. Tapi hukum gangkanna pallai. Iya. Dan yang akan mengantarkan kita yang ketiga adalah wa amaluhu, amal-amal. Insya Allah, wedding jaji, Pak Ibu, karena keikhlasan ta hadir mendengarkan nasihat agama, inilah yang akan, pahala inilah yang akan mengantarkan kita nanti ke alam kubur ta. Amin ya rabbal. Woi, tahu, Pak, mawatang itu maringkalinga ceramah agama, Pak. Wih, masussa, Pak. Betul. Iya. Ya, kotanya hidayah dari Puang Allah Ta'ala. Iya, Pak. Masussa itu maringkangnya ceramah. Iya, ko tania pamase lagi Puang Allah Ta'ala, Pak. Tidak mungkin maringang aja tetap aja kalau. Iya. Makanya itu pandita itu maringkalingai ceramah agama pada nanre. Iya, ko engka tau najinna nanre tau malasa itu. Engka tau najinna nanre polipang. Iya, ko engka tau najinna nanre tau malasa itu, na iyaro ceramah pada nanre. Berarti iya, ko engka tau najinna ceramah. Malasa. Malasa. Iya. Fi qulubihim maradun, dalam hatinya ada penyakit. Fazadahumullahu marada, itambai siko Puang Allah Ta'ala lasa. Sehingga namu bali bolana mattasia bisa. Yo, yo, ko bene na oba, kalau mattasia kenro je, di bolana ipati. Ai, ikona. Ya lemo, ya itu dia pakoi-koi itu stas. Ya, aku tanya surga neraka. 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 Tapi, tapi, Pak. Isepele ye, Pak. Neraka. Ya lemo, je tanpa pakoi-koi. Makanya bene to, lona je. Ay, salah ngamuk ko sase. Makanya bene sipuji ko. Ustaz Besti je. Mudangi kullu nafsin za'iqatul maut. Ya, lemme tu napakoi-koi ko matase itu, ustaz itu. Siddi mi aya'na itu. Aga memang je pale, mega je korang, sodding. Deto ga sen sodding. Tahu ni dapat orang je. Ipakoli-koli ni lagi je tu nama lilu je. Apalagi aku ni. Nah, iyaro agamae, ceramah agama ipakoli-koli memang, Pak. Ipakoli-koli kan gitu lagi nama lilu. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Masa sih kenal? Nabi Nuh 900 na taung madakwa, Pak. 900 na taung. La ilaha illallah, bajanna si. La ilaha illallah, bajanna si. La ilaha illallah wa la tusyrik billah. Sompai Puang Allah Ta'ala, aja mpadua Puang Allah Ta'ala, 900 na taung, asera. Oh, bah. Oh, bah. Siaga mi tau maccio ko Nabi Nuh? Kurang lebih na 90 taung. Itu artinya setiap 10 tahun, Pak Ibu, siddi mi tau maccio ko Nabi Nuh. Begitu susahnya mendengarkan yang namanya nasihat agama. Makanya saya yakin, semua kita yang hadir pada malam ini adalah insya Allah makanja teppe'na ko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ada yang makkutana, Pak, makkeda tambai pidato de. Ai de, yang jelas melo nappaja sesuai dengan perjanjian. Nadapi ni wettunna. Iya. Engka kepanada. Engka kepanada. Jalangkote. Ah, kenapa mi itu depan aku teman tasia? Iya ko tania degaga jalangkote pana. Iya ko degaga panada cantik ma. Iya ko degaga cantik mani sereso. Iya lo na ustaz, onde-onde keren. Agar-agar. Oke. Sikapur. Oresti, taparessa tu jalangkote. Iya ko makadda mi tu jalangkote, makko tu kaddona na bitik makko. Baru sidang jamaah yang dimuliakan Allah, intinya tapi sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita, maka tabi, tapassadia aleta. Karena kenapa? Kematian bukan untuk ditakuti kematian, tapi untuk apa, disiplin? Disiapkan. Iya. Deh. Jadi kematian bukan untuk ditakuti, tapi untuk dipassadia. Passadia maksudnya apa? Siapkan bekal kita untuk menuju kematian itu. Iya. Mudah-mudahan insya Allah nalengi Puang Allah Ta'ala kesehatan, nalengi kesempatan Puang Allah Ta'ala selalu dalam bimbingan Allah. Insya Allah senantiasa selalu memperbaiki kualitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa alina almarhumah Ibu Pati. Mudah-mudahan kesilolongan engka nampung sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Ibu Fati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Ya Allah, ya Tuhan kami, taddampeng kasi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Fati, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Rabb. Dosana biccu makkotoparo kasi maraja, taddampeng kasi, Puang. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, makaega tu kasi pakkasiwianna almarhumah ri wettunna tuo. Kami mohon padamu ya Rabb, tatarima madeceng kasi, Puang, sininna pakkasiwianna almarhumah. Tapalebbi-lebbi appalanna, tapancaji paraga-raga, tapaloangngi kasi kiburu'na, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kiburu, Puang. Tapancaji kasi kiburu'na teman-teman surgamu, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم وفقنا إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.